Diolch eto i Derrick am bod gyda ni ystod y dydd. Diolch iawn i gwasanaeth ni bod yma. Dwi'n gwybod yn beth yn eto heno. Cyfoddiadau wedi bod ar y sgrin. Gwneud ni... Dwi'n sgwyn yr oed ar adrwydd. Adrwydd i ti, ni yn diolch i ti am ddyddioni i ti gato ni. Ni'n diolch i ti bod ni'n gallu cwrdd gyda'n gilydd. Ni'n diolch o adrwydd bod hyn wedi dod yn bosib yn eto i ni. Ni'n bod o'r adrwydd bod yna rhai nhw sydd wedi sydd eto ddim yn dod yn gyd ac yn gofyn bydde ti heno yn byrdythio ar rhai sydd ddim yn gallu cwrdd. Ac roedd ni'n gofyn awr bydde ti'n byrdythio ar rhai sydd yn ymuno ni ar y we. Ni'n gweddio adrwydd bydde hwn ddim yn presennol gyda ni, bydde ti trwy'r ysbryd yn ymwneud â'n nhw. Ni'n gofyn eto nawr i ti byrdythio Derrick ddod o'r gair. Roedd ni'n gwystiau i wrando ac olonau am ateb yn iawn gair, ys bod wedi bod yn dda. Bydd y ti o adrwydd yn cael y clywed. A fel bod y ffrwyth yn y bywydau ni yn amlwg ac yn cynyddu. Ni'n diolch i ti adrwydd am ymwneud â ni. Diolch i ti am ras ti gato ni. Ni'n gyflwyno'n gilydd yn awr felly ddofad. Ni'n gofyn i ti bod gyda ni, bod ni'n gofyn yn enw ac yn heidiant rhaid o Iesu Grist. Amen. Mae rai o'ch chi wedi sylwi, mae'n siŵr, bod Lois wedi cael tŷ newydd. Ac ar ôl misoedd, ond roedd na dydd yn dod pan oedd yr exchange of contracts. So i'n gwybod hwnna yn Gymraeg, bydd Steve yn gallu deitho chi gama fe na'n neud. Ond pan oedd yr exchange of contracts wedi wneud, roedd y peth yn swyddogol. Roedd rhaid i'r tîm mynd trwodd yn i gyd, roedd yna cyfamod wedi bod, trefniant wedi wneud. A beth ni'n mynd i canu amdano yn yr emyn cynta yw bod yna cyfamod wedi wneud rhwng dyn a Duw. Does dim rhaid ni fod yn betrus, does dim rhaid ni feddwl beth bydd yn digwydd. Mae Duw wedi wneud cyfamod, wedi llofnodi fe a gwaed Iesu Grist. Ac mae e'n saff. Cyfamod hedd, cyfamod cadarn Duw. Ni sifil o'i le, nid ie a nag e yw. Cyfamod gwir, ni chyfnewidir chwaith, maint ei pla, daw tyrfa i ben ei taith. A gobeithio y byddwn ni'n teimlo gymaint na mwy o ryddhad na hyd yn oed pan o Lois yn teimlo pan oedd yr exchange of contracts a'r cyfamod i ti wedi dod trwodd. Rhif 91 yn y llyfr Ymynau.
Dwi am ddarllen o llythyr Paul at y Rifeinied. Rifeinied pennod 3 ac adnod 21 i diwedd y bennod. Rifeinied 3 adnod 21. Mae e'n, beth o Spurgeon yn galw rai darnau'n condensed milk. Mae yna lot o stwff yma, ond byddwn ni ddim yn trial edrych ar popeth, ond gobeithio wrth i fi ddarllen bod ni'n cael rhyw syniad beth mae'n dysgu, beth sydd wedi digwydd ar y groes, sut mae Iesu Grist wedi marw droson ni fel bod ni'n cael yn cyfiawnhau. Rifeinied 3, adnod 21. Ond yn awr, yn annibynnol ar gyfraith, y mae cyfiawnder Duw wedi ei amlygu. Y mae'r gyfraith a'r proffwydi yn wir yn dwyn tystiolaeth iddo. Ond cyfiawnder o Dduw ydyw, trwy ffydd yn Iesu Grist i bawb sy'n credu. Ie, bawb yn ddiwahaniaeth oherwydd maent oll wedi pechu, ac yn amddifad o ogoniant Duw. Gan ras Duw, ac am ddim y maent yn cael eu cyfiawnhau, trwy'r prynedigeth sydd yng Nghrist Iesu, yr hwn a osododd Duw ger bron y byd yn ei waed, yn aberth cymod trwy ffydd. Gwnaeth Duw hyn i ddangos ei gyfiawnder yn ddi-ymwad, yn wyneb yr anwybyddu a fi ar bechodau'r gorffennol yn amser ymatal Duw. Ie, i ddangos ei gyfiawnder yn ddi-ymwad yn yr amser presennol hwn, sef ei fod ef ei hun yn gyfiawn a hefyd yn cyfiawnhau'r sawl sy'n meddu ar ffydd yn Iesu. A oes lle felly i'n hymffros ni? Nac oes! A mae wedi gau allan. Ar ba egwyddor? Ai egwyddor cadw gofynion cyfraith? Nac e wir, ond ar egwyddor ffydd. Ein dadl yw y cyfiawnhau rhywun trwy gyfrwng ffydd yn annibynnol ar gadw gofynion cyfraith. Ai Duw'r Iddewon yn unig yw Duw? O nid yw'n Dduw'r cenhedloedd hefyd? Y Duw yn wir. Oherwydd un yw Duw a bydd yn cyfiawnhau'r enwau dedig trwy ffydd a'r dienwededig trwy'r un ffydd. A ydym yn dileu'r gyfraith trwy'r ffydd hon? Nac ydym, ddim o gwbl. Cadarnhau'r gyfraith yr ydym. Ac mae'n mynd mlaen yn y pennod nesaf i ddangos sut mae'r gyfraith o'r Hen Testament yn cadarnhau cyfiawnhad trwy ffydd, ond nawn ni ddim ymlaen. Awn ni at ein emyn nesaf. Yr emyn nes i cyflwyno bore yma, oedd e i heno. Diolch am dy addewidion sydd mor fawr. Addewidion mawr a gwerthfawr, roi cymorth i ni nawr. Sut mae addewidion Duw yn filwyr i helpu'n y brwydr Gristnogol, a helpen ni yn bugeilied i'n cadw ni trwy'r bywyd Gristnogol, ac yn rhoi gobaith i ni i'r dyfodol. Thank you.
Ga i ofyn I chi feddwl cyn I ni troi at Duw mewn gweddi, be sydd gyda chi I ddiolch amdano? Os chi'n meddwl am cyfnod y Covid, pa fendithion dych chi'n teimlo sydd wedi dod trwy'r cyfnod anodd yma? Meddyliwch am chydig. Os rhywun eisiau cynnig un, gennych chi masg chi'n cael dweud. Mae pawb yn swil yn gyfarwydd. Pwy dwi'n nabod digon dda I neidio arno? Chi'n nerfus na, rydych chi? Rwy'n y cynnig? Amser I feddwl. Amser I feddwl, dyna un da. Amser I feddwl. Beth arall? O! Sydd ddim yn edrych yn galeri. Dyw yn bod yn agos iawn ato ni. Dyw yn dod yn agos yn aml. Nawr, y problem y galeri, mae yna gole'r ffenestri tu ôl chi, a dych chi jyst yn silhouettes. Gallai ddim gweld chi. Os chi eisiau cuddiad, ewch i'r galeri, pan mae'r hael tu ôl I chi. Reit, agosau at Duw. Aml, problemau'r ddeiar, ni'n troi at Duw mwy. Unrhyw un arall. Mwy amser gyda'r teulu. Mwy amser gyda teulu, mae'n yn da iawn. Garddio. Colles I hwnna? Garddio. Gardening. Garddio, reit. Teulu a garddio, reit. Awn ni troi at Duw mewn gweddi. O da, ni'n diolch I ti, bod y cyfnod Covid yma wedi bod yn anodd, bod ti wedi bod yn fendith I ni yn y cyfnod yma a ni'n cael diolch I ti. Ni'n cael diolch I ti bod ni wedi mwynhau pethau naturiol y ddeiar yma. Boed ni yn garddio, cael amser mwy efo'r teulu, o dad cael mwy o amser I feddwl. O dad, ni'n gwybod hefyd, yn aml pan mae yna problemau, dyn ni'n troi ata ti. Weithiau gall hawddfyd achosi ni oeri. Ac o dad, os ydy'r Covid yma wedi achosi ni troi ata ti, fwy na beth y byddai ar wahân, ni'n gwybod bod wedi gwneud daioni. Ni'n ymwybodol o dad bod wedi achosi I lot o bobl sydd yn credu I cael ofn ac ystyried nad nhw'n byw ar y ddeiar am byth. O dad, wneud I ddefnyddio hyn yw troi nhw at Iesu Grist. Gawn ni ofyn o dad hefyd, y ffaith bod gymaint o eglwysi nawr wedi gosod cyfarfodydd ar y we, bod pobl na falle bys byth yn dod I mewn I oedfa yn cael gweld yr oedfaon ar y we. Rod y fendith iddyn nhw. O dad, boed wrth yr oedfa I mynd I mewn i'w stafelloedd ffrynt, bod yr ysbryd glân yn mynd hefyd. A bod pobl yn cael I dwyn i'r bywyd, neu o leia yn cael creu y diddordeb bydd yn galluogi nhw rando mwy ac yn y pen draw dod at Gristnogion ac yn bennaf dod at Iesu Grist. O da, ni'n diolch I ti, mae ti yw Duw rhagluniaeth a mae pob dim yn dy ddwylo di. Ni'n gwybod yr adnod bod ti'n gweithio popeth daioni rai sy'n dy garu, ac o dad ni'n diolch bod ni am chydig bach wedi gallu olrhain dyfysedd. Weithiau, dyn ni ddim yn gwybod beth yw'r daioni. Weithiau, dyn ni yn cael gweld. Diolch bod ni'n cael gweld rhywfaint o dy ddaioni hyd yn oed yn y Covid yma. Helpa ni nawr o dad, wrth I ni edrych nôl ar pethau mawr canolog yr Efengyl, bod nhw'n dod yn real I ni eto. Mae yna
dywediad bod rhywbeth chi'n gyfarwydd ag e, bod chi'n gallu colli y gwefr. A godad ni'n gyfarwydd ar ffaith i Iesu Grist ein prynu ni ar y groes a bod cyfiawnhad ynddo fe. Helpa ni brofi eto gwefr y gwirionedd yma. Helpa dde fod yn wirionedd bydd yn cynnal ni o ddydd i ddydd a bydd yn achosi ni heno'r mynd i gwely i ddiolch i ti. O Dduw, diolch am y fath iachawdwriaeth. Diolch am y fath gwaredwr a Iesu Grist. Diolch am fod yn dduw, cariad a gras. O Dduw, diolch am y cyfamod. Helpa ni ddibynnu arno fe, i ddeall e, a'i cymhwyso fe a dibynnu a llawenhau ynddo fe. Cofia rheini, oherwydd wahanol amgylchiadau allanol neu mewnol, sy'n ffindio fe'n anodd i lawenhau yno ti ar efengyl. O Dduw, bydd yn gysur iddyn nhw. Fel nath Dafydd gweddio, dyro mi drachefn orfoleth y iachawdwriaeth. Rho i dy bobl, unwaith eto, gorfoleth dy iachawdwriaeth di. Cofia rheini sy'n annwyl gyno ni, sy'n heb dadnabod. Yn arbennig o dad, y rai hynny mewn teuluoedd wedi cael ei magu yn sŵn yr efengyl, ond sydd yn dangos dim diddordeb o gwbl. Yn dy ras o dad, ymwyl, dangos dy hun, y Duw byw sydd yn achub pobl. Ni'n gofyn hyn i gyd, a gofyn i ti bendithio y preges sydd i ddod wrth i fi pregethu ac wrth ni gyd wrando. Gogoniant Iesu Grist ein gwaredwr. Amen. Dyn ni'n canu'n can nesaf, popeth gwerthfawr fi yn fy mywyd i. Mae'n seiliedig ar Philippiaid pennod 3, lle mae Paul yn nodi y pethau oedd e'n ymyfrydi ynddo, ond o cael Iesu Grist, mae'r pethau yna yn ddiwerth, sbwriel. Mae cael Iesu Grist yn drysor. A mae'r can wedi seilio ar yr adnodau yna yn Philippiaid pennod 3. Oh,
Dwi eisiau siarad ar Rhufeinied penod 3 ac adnod 24. Rhufeinied 3, adnod 24, fel hyn mae'n darllen. Gan ras Duw ac am ddim, y maent yn cael eu cyfiawnhau trwy'r prynediggaeth sydd yng Nghrist Iesu. A dwi eisiau esbonio'r adnod i ddechrau trwy roi darlun. Dychmygwch nawr bod chi'n gweld ar y we Super Cheapo Holiday Package. A chi'n mynd arno fe ac mae'n rhyfeddol o rad. A pan ydych chi'n mynd i'r lle, mae yna un stafell a mae yna stafell gwely. Mae yna un stafell a mae yna gwely yno. A mae yna bathrwm chi'n rhannu efo pawb arall. Ond y fe, mae e'n rhad iawn. Unrhyw beth arall chi eisiau, chi'n goffod talu extra. Cymarwch hynny nawr bod chi'n mynd a chi'n cael y gwyliau dryta dy chi erioed wedi talu amdano. Mae e'n ddychrynllyd o ddrud, ond mae e'n all-inclusive. A chi'n mynd yno, a mae stafell yn hyfryd, a mae pob pryd bwyd am ddim. A mae yna room service yn dod. A mae yna trips a mae nhw am ddim. Mae popeth yn gynwysiedig yn y pris. Achos bod chi wedi talu gymaint, mae popeth wedyn am ddim. Nawr, dyna chi'n cael yn yr adnod yma. Mae'n gweud gan ras Dduw ac am ddim. Mae'r holl bendithion sy'n dod i ni. Sut? Wel, edrychwch ar diwedd yr adnod trwy'r prynediggaeth sydd yng Nghrist Iesu. Dyn ni'n cael e am ddim, achos bod Iesu wedi talu y pris mawr. Mae wedi rhoi y prynediggaeth, mae'n od nag yw gweud am ddim, a wedi'n clywed prynediggaeth yn yr adnod. Ond mae wedi prynu fe, fel bod popeth i ni am ddim. Pa fath o grasusau dyn ni gael? O bendithion gan ras ac am ddim. Sut? Trwy'r prynediggaeth sydd yng Nghrist Iesu. Y mwyaf sylweddolwn ni gymaint talodd Iesu Grist ar y groes, y mwyaf nawn ni sylweddoli bod holl bendithion Duw yn dod i ni am ddim, achos bod wedi talu. A dyna beth dwi eisiau pwysleisio a'i tanlinellu. Y pwynt cyntaf felly, doeddwn ni ddim yn gallu talu. Dyma yn wir beth mae adnod 22 a 23 yn deud o flaen llaw. Gai ddarllen nhw i chi. Ond cyfiawnder, a pa cyfiawnder sydd gyda ni? Nid cyfiawnder ni'n hunain, so ni'n gyfiawn. Ond cyfiawnder sydd o Dduw ydyw, trwy ffydd yn Iesu Grist i bawb sy'n credu, i pawb yn ddiwahaniaeth, oherwydd maent oll wedi pechu ac yn amddifad o ogoniant Duw. Meddwl fe, mae pob un o'n ni yn amddifad o ogoniant Duw. Beth mae'n golygu? Dyn ni ddim wedi cyrraedd y safon mae Duw yn disgwyl. Dyn ni gyd wedi syrthio yn fyr. Pawb yn ddiwahan. Dyn ni oll wedi gwneud. Nawr mewn ffordd gwahanol, mae pechodau loes yn wahanol i pechodau fi. Mi'n siŵr bod yna rai yn gyffredin. Right? Ond i ni gyd, mae plant yn bechaduriaid, mae oedolion, mae gweinidogion, mae gwir, mae gwragedd, mae'r crefyddol, mae'r atheist, y parchus, yr amharchus. Dych chi'n gwybod
beth yw'ch temptasiynau chi, dyn ni gyd yn yr un cwch, a mae'r cwch yn suddo. Dyn ni gyd yn bechaduriaid. Ond nid jes bod ni wedi methu talu ein dyled i Dduw. Dyn ni dal methu talu ein dyled i Dduw. Mae rai pobl yn meddwl rhywbeth fel hyn. Reit, o'n i mewn dyled mawr i Dduw, dyn ni gyd wedi methu talu, dyn ni mewn dyled mae angen, ond dwi wedi dod yn Gristion. A nawr, dwi'n byw fel Cristion i talu nôl y dyled i Iesu Grist am fachebu. So, os byddai'n byw am Cristion ac yn ifydd am hir, ys neb yn ni'n disgwyl gawn ni talu'r dyled i gyd i ffwrdd, ond bydd yna llai o ddyled. Bydd ni wedi talu rhywbeth yn ôl. Gai ddeitho chi, ers i fi ddod yn Gristion, nid mynd yn llai mae'n dyled i, mynd yn fwy. Dwi'n dal i pechu. Baidwch yn fod yn sioc bod chi dal i pechu a dal yn dibynnu ar faddeuant. Mae'r person sydd wedi bod yn Gristion am yr hira mwy mewn dyled na pan dath yn Gristion i ddechrau. Mwy a mwy mae'n dyled. Fe sy'n cadw nhw. Dyn ni'n pechu yn erbyn goleuni nawr. A fi'n edrych mewn i goleuni hefyd. Right? Dyn ni'n pechu yn erbyn pethau dyn ni'n gwybod. Mwy o ddyled. Ac yn y nefoedd. Byddwn ni ddim yn pechu yn y nefoedd, byddwn ni beth yn haeddu yr holl bendithion rhyfeddol mae Duw yn rhoi. Byddwn ni mewn dyled i Dduw am byth, a does dim siawns gyda ni talu fe. Be nawn ni felly? Wel, yr ateb adnod 22 yw hyn. Trowch at rhywun sy'n gallu talu. Medde fe chi'n cael y cyfiawnder yma trwy ffydd yn Iesu Grist. Mae Iesu Grist, os gai osod fel hyn, yn biliener ysbrydol. Gofynnwch iddo fe am help. Ffydd yn Iesu. Beth yw ffydd? Wel, dwi jyst mynd i roi y disgrifiad arferol o ffydd. Mae 3 peth. Cynta, deall y ffeithiau. Mae ffydd yn deall ffeithiau. Gwirioneddau yr Efengyl. Yn ail, credu nhw. Nid jyst bod chi'n credu mae Iesu Grist, nid jyst bod chi'n gwybod bod Iesu Grist yn honni fod yn mab Duw. Chi'n credu fe. Chi'n credu'r ffeithiau bod chi'n bechadu, bod yna maddeuant yn gael, bod e'n waredwr byw, ac yn y blaen, mae e'n real. So mae yna deall, credu, ond mae yna trydydd ran, gweithredu ar y cred. Y darlun dwi'n hoffi yw'r bungee jump. Clywed cyfweliad efo dyn oedd yn gwneud y bungee jumps, mae'n chywod, off pont uchel, a mae pobl yn neidio off, a mae'na raff yn sownd yn ei coesau, ac maen nhw'n mynd ac yn bownsio lawr. A mae person yn gofyn iddo fe, faint o bobl sydd yn checio raff cyn neidio? Fe wedodd e oedd pawb. Pawb. Nawr meddyliwch am rhywun yn dod yn Gristion. Mae'n checio raff. Ydw i'n deall pethau'r Efengyl yma? Ydw i'n credu y gwirioneddau? Mae'n checio nhw fyny. Mae eisiau deall a'i credu nhw. Ond mae'n gallu dod i'r pwynt lle mae'n gwybod bod y raff yn saff, mae'n gwybod bod e wedi clymu, ond dyw e'n neidio. Chi'n gweld, mae eisiau chi dod i'r pwynt, os gael iwso fe fel darlun, dy chi'n taflu eich hun ar drigaredd Duw. Chi'n gwybod bod hyn yn wir, a chi'n galw mas fe, wel, achub fi. A dy chi'n mynd ac yn taflu chi'n, gallai ddim talu, Iesu ti di addo talu, pawb sy'n galw arno ti, tala droso fi. A mae Iesu Grist yn addo i pob un sydd yn taflu hun ar ei drigareddau.
a bydd e'n cadw nhw ac yn ei achub nhw. Ac felly mae eisiau ni credu'r deall y gwirionedd, credu nhw, ymddiried, taflu'n hyn ar ei ras. Ac i wneud hynny tan bod Duw yn rhoi y sicrwydd yna i chi trwy wahanol ffyrdd gath ei wneud fel bod chi'n gwybod bod chi'n blentyn i Dduw. Felly y pwynt gyntaf, gallwn ni ddim talu. Yr unig peth gallwn ni wneud yw troi mewn ffydd at rhywun sy'n gallu talu droson ni. Yr ail pwynt. Mae Iesu wedi talu yn llawn. Bydd e'n adnod a'i ddarllen ei gyd eto gan ras Duw ac am ddim, y maent e'n cael ei cyfiawnhau trwy'r prynedigeth sydd yng Nghrist Iesu. Nawr, cefndir y gair prynedigeth yma yw prynu ceithwas yn rydd o'i gaethiwed. A'r mwyaf newch chi sylwi faint mae Iesu Grist wedi talu drosom ni, mwyaf byddwch chi'n deall eich bod chi yn rhydd ac, o'r dyledion i Dduw. Beth nath Iesu wneud te? Beth yw'r prynedigeth? Faint costiodd e i Iesu Grist? Wel, cynta i gyd, talodd Iesu ein dyledion ni. Fe gymrodd e y gosb am ein drygioni ni. Beth oedden ni yn haeddu, y cosb, fe ddioddefodd e. Oedden ni'n golygu dioddefaint corfforol, yn yw gafodd ei daro a'i chwipio, oedd e'n ddigwsg yn cael ei croeshoelio, yn marw. Roedd yna dioddefaint emosiynol, mynd trwy y llysoedd barn yn cael ei cyhuddo pob fath o bethau, yn cael ei wadu gan Pedr a'i bradychu gan Judas. Y casineb, pobl yn casau fe a'i poeri fe yn ei wyneb, yn noeth ar y groes a pawb yn chwerthu'n ei pennau ar ei bennau fel methiant. Ond y dioddefaint emosiynol. Ond y dioddefaint mwyaf oedd y dioddefaint ysbrydol. Meddai adnod 25 y nesaf, bod Iesu Grist yn aberth cymod. Adnod 25, yr hwn a sododd Duw ger bron y byd yn ei waed, yn ei marwolaeth ar y groes, yn aberth cymod. Ystyr y gair gwreiddiol yw un sy'n heddychu llyd, heddychu digofaint, cael gwared o casineb. Yn yw bod Iesu Grist ar y groes wedi cymryd digofaint Duw arno fe ei hun ac wedi heddychu digofaint Duw. Ac felly y beth gweitha am y groes oedd y gwahanu rhwng y tad a'r mab yn y berthynas o gariad. Nawr, dwi'n yn siŵr sut i gosod hwn yn gywir, a bron iawn sut bynnag chi'n neud chi eisiau qualifio e. Right? Bod Duw y mab ddim yn ymwybodol o gwbl o gariad Duw tuag ato fe. Bod casineb Duw at pechod yn syrthio ar Iesu. Fe bod Iesu Grist yn gweud, fy niw, paham am gadewaist. Ac oedd holl pechodau dynol ryw yn cael eu cyfru arno fe. Pechodau chi a pechodau fi. Pechodau'r gad Nazi yn y concentration camp. A'r holl pobl sydd wedi gwneud erchyllderau mewn rhyfel a pethau ofnadwy dych chi'n casau hyd yn oed sôn amdanyn nhw. O Duw yn edrych ar Iesu Grist fel petai fe wedi gwneud gyd y pethau yna. Dwi'n hoffi defnyddio'r darlun yma bod dychmygwch nawr bod chi'n gweld trempyn a chi'n gweld e ac mae e'n fochedd a mae'n bwrw glaw a mae'n oer. A chi'n cymryd eich coll chi ffwrdd
a chi'n rhoi eich cot chi i'r trempyn. Ond wedyn, chi'n cymryd cot y trempyn. Mae e'n fochedd, mae fath o beth ma'n dweud os chi'n gosod y llawr bys fe'n cerdded ohono ei hun. A chi'n gwisgo fe. Squelch, squelch. Chi'n cael... Mae Iesu Grist yn gwisgo pechod dynol rhyw. A mae Duw y Tad yn edrych arno fe fel petai fe di cyflawni holl pechodau atrocious a parchus dynol rhyw, fel petai e di wneud e, mae Duw yn casau y fath pechodau a mae'n tywallt i ddig ar Iesu Grist. Do na ddim trigaredd ar y groes, achos does na ddim ddigofaint ar ôl i pwy bynnag sy'n ymddiried yn Iesu Grist. Felly ar y groes fe talodd Iesu Grist ein dyledion ni'n llawn. Ond nid jes hynny. Fe prynodd ein bendithion. Yn yw, mae yna ochr positif iddo fe. Dyn ni'n haeddu y cosp, mae'n talu'r cosp, mae'n talu'r ddyled. Dyn ni ddim yn haeddu'r bendithion, ond mae'n prynu'r bendithion i ni. Be sydd yn cael gwenau Duw? Be sy'n cael gwobr Duw? Be sy'n gwneud i Dduw ymhyfrydu yno chi? I fuddod a sancteiddrwydd. A mae Iesu Grist yn dod i'r byd ac yn byw bywyd perffaith. Yn dioddau, yn ostyngedig, yn i fydd hyd yn oed i farwolaeth ar y groes. Roedd ei fywyd yn llawn o ffrwyth yr Ysbryd Glân. Oedden ni'n mynd trwyddyn nhw bore yma yn y gon, ac yn meddwl, fel hyn dylen bywyd ni fod. Wel, oedd bywyd Iesu Grist yn llawn cariad, llawenydd, tangnefedd, goddefgarwch, caredigrwydd, daioni, ffyddlondeb, addfwynder a hunan ddisgyblaeth. Yn byrlymu o'r ffrwyth yma. A mae Duw yn edrych yn y fe'n gweud, dwi wrth fy modd, hwn yw fy mab yn yr hwn yn bodlonwyd. Dwi wrth y modd. Nawr, fi'n wrth y modd nawr yn gweld dweud hyn. Dyma'r cyfiawnder sy'n cael ei cyfri i chi a fi. Pan mae person yn cael ei cyfiawnhau, nid cyfiawnder heri-fferi, nid hypothetic ar ryw cyfiawnder, ond cyfiawnder Iesu Grist. Fel petai chi wedi bod mor ifydd â hynny. Sut mae'r Cristion yn cael holl bendithion ysbrydol? Achos bod Iesu Grist wedi prynu nhw yn ei fywyd. Felly mae wedi talu'n dyled ni yn llwyr ar y groes, ac wedi prynu nhw, prynu'n bendithion trwy ei fywyd o ei fuddod. Pwynt 1, oeddwn ni methu talu dim. O rhaid ni troi at Iesu Grist. Pwynt 2, mae Iesu Grist wedi'n prynu ni yn llwyr ac wedi talu yn llawn. Trydydd pwynt. Beth mae'n prynu i ni? Wel, mae gan yr adnodau chydig o pethau sy'n pwyntio ni yn y cyfeiriad cywir. Adnod 24, gan ras ddiw ac am ddim, a maent yn cael ei cyfiawnhau. Mae'n prynu cyfiawnhad i ni. Cefndir y gair, mae'n siŵr bod chi'n gwybod yw'r llys barn. Pan mae rhywun ar diwedd llys barn, gyda ni, mae gennym ni reithgor, ond y barnwr bys yn deud yn y cefndir yma, bys yn deud euog neu cyfiawn. Euog, condemnio, cyfiawn. Mae'n fwy cry na jyst ni, ddim yn euog sydd gyda ni, we're not guilty. Ond mae hwn yn fwy cadarnhaol. Cyfiawn. Cyhoeddi rhywun yn gyfiawn yw cyfiawnhau. Nid gwneud yn gyfiawn. Sanctaiddad ydy hwnna, reit? Pan mae rhywun yn dod yn Gristion, ond rhywun sy'n bechadur, ond mae Duw yn cyhoeddi fe yn gyfiawn. Achos mae
cyfiawnder Iesu Grist wedi cael ei gosod yno fe. Mae Iesu Grist wedi talu'r dyled am ei holl bechodau fe. Felly mae'n cael maddeuant tro ar ôl tro. Ydych chi'n meddwl bod eich bechodau chi yn fawr? Ydych chi'n meddwl gall Duw maddau fi eto? Ydych bechodau chi yn fwy o werth na marwolaeth Iesu Grist ar y groes ar hyn a dioddefodd fyna? Dim o gwbl. Ydych chi'n haeddu bendithio mae Duw yn rhoi i chi? Na, ydych. Oedd Iesu Grist yn haeddu nhw? Ydy. A'i haeddiant fe sy'n cael ei roi i chi. Fe sydd wedi talu nhw. Ac felly mae Duw yn edrych arnoch chi fel bedau chi wedi bod mor cariadlaw, a mor gyson, a mor gostyngedig, a mor profedig, a mor ifydd, a sanctaidd, a Iesu Grist. Hwna'n cael ei cynnig i chi. Chi'n cael eich cyfiawnhau. Ond dwi'n hoffi yr un ymadrodd extra yma. Ac am ddim. Gai ddarllen yr adnod? Gan ras Duw, ac am ddim, dyn ni'n cael yn cyfiawnhau. A fan hyn, dwi eisiau defnyddio stori gan Tad Ann, Dr Eryl. A gawch chi checio efo hi os di'r stori'n wir, ond fi'n deud nawr, dwi'n exaggeratio stori mwyn wneud yn pwynt. Fe gafodd Dr Eryl, a fi wedi checio, oedd yn llyfr, a fi wedi checio gyda fe o'r blaen. Fe nath rhywun prynu gwyliau iddyn nhw fel teulu. Mae'n gywir. Right? Mae'n cael nod. A pan ath e mewn, a sa'n gwybod beth oedd oedran Ann, os oedd hi'n ymwybodol o hyn, oedd y lle reit posh, chi'n bod? Ac yn meddwl, nath o checio fy reception. Sdim byd i talu yn y gos. Dwi'n meddwl, sy'n ni gofod talu, mynd, na, mae wedi talu, mae am ddim. Ac gwbl o weithiau eto, pan nhw'n mynd ac y blaen, mae'r prydoedd mewn, mae am ddim. Nawr, dwi eisiau exaggeratio fe nawr, right? Fi'n dychmygio beth sydd wedi digwydd i fi. Right? Bys chi'n checio pob dim. Ydy'r trips y fe, na, mae'n gynwysiedig am ddim. Y prydoedd bwyd, wdi. Wdi'r swim y bar lle gallwch chi prynu coc allan o ia. Am ddim. Ac bys chi'n checio pob munud rhag ond bod chi'n cael bil anferth am yr holl pethau yma chi'n neud, a mae'n gweud am ddim. Tan bod y receptionist yn troi ato chi ac yn deud rhywbeth fel hyn. Dewch yma. Edrych ar y llyfr fan hyn. Fe nath y person arall yma talu y swm aruthrol yma am eich gwyliau chi. A chi'n edrych ar y swm ac mynd, fi'n deall nawr, pa mae e gyd am ddim, achos y faint sydd wedi cael ei talu. Dyna beth mae Paul yn neud, Paul yn neud yn yr adnod yma'n Rifeinied. Chi'n cael eich cyfiawnhau trwy ras ac am ddim. Oherwydd beth prynodd Iesu Grist. Y mwyaf newch chi sylwi faint nath Iesu Grist talu ar y groes a prynu trwy I fywyd, chi'n sylweddoli bod y bendithion y Cristion am ddim. Ac felly, pan ydych chi'n syrthio I bechod tro ar ôl tro, ac yn meddwl ydy Duw yn maddau I fi tro ar ôl tro, os rhaid I fi wneud rhywbeth I haeddu'r maddeuant yma, chi'n deud, am ddim. Am ddim. Oherwydd y prynudigaeth yn Iesu Grist. A pan chi'n meddwl am holl bendithion y bywyd Cristnogol, bod e'n gofalu drosoch chi ym holl troion eich bywyd. Bod e'n mynd I sancteiddio chi. Bod e'n I dwy'n chi trwy fywyd, trwy marwolaeth ac I gogoniant y nefoedd. Yn blentyn I ddiw, a chi'n gweld y bendithion un ar ôl y llall, sut gai talu? Am ddim!
Achos bod Iesu Grist wedi talu. Y mwyaf sylweddolwn ni beth mae Iesu Grist wedi'n prynu i ni. Yn awn ni rhyfeddu bod bendithion y bywyd Cristnogol am ddim. Medde'n adnod ni. Gan ras Duw ac am ddim, a maent yn cael eu cyfiawnhau trwy'r prynedugaeth sydd yn Christ Iesu. Gadewch ni weddio. Dad, helpa ni sylweddoli eto gymaint o ddyled nath Iesu Grist talu, gymaint o fendithion y nath e prynu i ni. Fel bod ni yn cael gweld bod holl bendithion y bywyd Cristnogol am ddim i'r un sydd â'i ffydd yn Iesu Grist. Helpa ni ddeall ac i deimlo hyn. Amen. Dyn ni'n mynd i ganu y geiriau, mae'n siŵr bod chi'n gyfarwydd nhw, gorffennwyd y Meseia roes ei fywyd dros bechodau'r byd. Y dyled wedi ei talu, y bendithion wedi ei prynu ar y groes.
yn ei weddio. O dargawn i ofyn y byddwn ni trwy'r wythnos sydd ei dod yn cael yn taro a'n atgoffa mewn gwahanol amgylchiadau faint talodd Iesu Grist am ein iachawdwriaeth ni. Fel bod ni'n llawenhau o'r newydd tro ar ôl tro, bod yr holl bendithion am ddim trwy'r prynudigaeth sydd yn Iesu Grist. Amen.